hamung Siniya Bemar Manjakgwi yakni Simi terek romui tongkha Yong chawi yak sogoi tongi maya chawi maya enggi tongo phiaba o Bemar sakoplong phano engei mano hamung Siniya Bemar mungsa engmani koroi achomsa omohai khlaiei yakni Simi terek romnani chengkha buihai rang puisa koroi nogo khokcha lepsabo koroi hamung Siniya Bemar rokno tamo khlaise kaham fatar hasterago thangei o Bemar no naimannani belai no wanajak o Bemar hamya manjaknai wngkha Omorpur bwkhasteni malbasa satanrai kamini khoroksa koroi nukhungni hamjak Kubi Rong Reang phiaba tongani bera nok kiching mechi buni nogo seleng wngya khe mai khopchabo chanani lama koroi tamo khlaisi fatar hasterago thangei boini hai doctor kaham rokbai naijagoi o Bemar no hamlinani phiaba o koroni jora phano Omorpur sakham jora thangei naijagoi kha phiaba Omorpur sakham nokni sak nainai hayakeba doctor rokbai fatar hastego thangei kaham doctor rokbai naijagoi nini o Bemar no hamridihni sajakma bai tabuk belaino wana laijak nukhungni borok rok abo haikeno tipra sarokni tei chubachu sanmung sanani sara tei tamole lama tong haino hai koroi wngui no kha gwnang maya gwnang lukurok no chubachu sanani muchunggibo samrakya haifano koroini bagoi lachi kriya khaino lukurokni thani je mantei khokcha khongni phano chubadi hinui koktoma thumnarokni bwskango phaiui kok kachar jamani abo haikeno kha gwnang maya gwnang lukurok no haino mukmu tv ni bwkhak teibo kha phiyogoi je yak chuksa khoksa khognei khoktam chubai manka hanke tiprasa tipra dofaro tei kisale kuchuko kaima laijawano abo haikeno screen no account number serai keno rojak tongo aro norok maya nangoi dofano hamjagoi chubana muchungkha hanke chubai mano abo haiklaino tamo saka kanai yabi yao hamya umur lensa bos rong kahal ek mas kahana ek mas ni paras kenu daktoro thang doctor ko thanga hospital bot tino khat noi tombia abot jepot boido bajine na siano doctor no suki sai ha ke doctor ko suti ripija asi torong thamole bo charmen sina ya boido bai no hasap no nai sti ni sama ke kono saijor le mai na ta maya bo parani mukek ma ke satu rai nti ponche do klaibo bo malbasa fulbo malbasa angkata nu chini lokoron thik ma nai to ak manai jamai ni nai ba lokoro ko sajo bijo bu sau la timo bai sang bu sai ra ya bi ra ya ke kenu ta lokoron thio saijo sayune aki nai mole nai jau ari to tam ri ko te mai jana keni mukhe ai mukhe Kubi Rong Kubi Rong Reang eh